Tapasonang ma rohanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 279 ayat 1. Pasahat ma sudena, pasahat ma sudena hinoshon ni, hinoshon ni. Pasahat ma sudena na hinoshon ni. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru ni Ibana do tano on dohot laut. Ai guru ni Ibana do tano on. Lan pe di hita, ditahi jolma rohana do na saut. Lan pe ditahi jolma rohana do na saut. Ingkon haposanmu Jahowa Debatam. Do ingkon haposanmu Jahowa Debatam. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Tangiang do dalanna asa tarilu ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Mari kita satu tangan, kita berdoa. Tuhan Allah yang bertakhta dalam kerajaan sorga, Allah yang menjadi kekuatan dan sumber kehidupan kami. Di hadapan-Mu kami datang bersujud menyembah Engkau, Tuhan. Kami mohon kepada Engkau, Tuhan, biarlah Engkau memberkati kami seluruhnya seisi rumah ini, Tuhan. Biar Engkau memberikan kami kekuatan, memberikan kami kesehatan, Tuhan. Terlebih lagi, Tuhan, buat keluarga yang saat ini sangat berduka, Tuhan, sebab Engkau telah memanggil seorang ama, seorang kepala keluarga dari tengah-tengah kehidupan mereka, Tuhan. Mari, Tuhan, Engkau yang bekerja di dalam kehidupan mereka, Tuhan, untuk memberikan mereka kekuatan, ketabahan, Tuhan, dan melihat pada tujuan pemanggilan-Mu, Tuhan, bahwa Engkau akan bersama-sama dia nantinya di sorga, Tuhan. Oleh karena itu, Tuhan, biarlah Engkau memberkati iman daripada keluarga yang ditinggalkan, Tuhan, dan Engkau perteguh kepercayaan mereka kepada Engkau, Tuhan, untuk mereka hidup, menjalani hidup di tengah-tengah dunia ini, Tuhan, melakukan kebenaran, melakukan firman-Mu, mau untuk dibuahkan menuju kebaikan yang Kau kehendaki, Tuhan, agar mereka juga, agar kami semua yang ada di sini, Tuhan, boleh bertemu dengan ama kami ini, Tuhan, untuk sama-sama memuji dan menyembah Engkau di sorga nantinya, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami rindukan kehidupan surgawi bersama dengan Engkau nantinya, Tuhan. Tuhan Yesus yang baik, kami berdoa, Tuhan, untuk acara selanjutnya, acara adat Batak, ya Tuhan, yang akan dilakukan setelahnya ini, Tuhan. Biarlah Engkau memberkatinya dari awal, pertengahan hingga akhir, ya Tuhan, sehingga itu memerlukan damai sejahtera dan sukacita bagi kami semua, terlebih bagi keluarga ini, Tuhan, untuk memberangkatkan ama, seorang bapa dari tengah-tengah keluarga ini ke hadapan Engkau, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, adapun rencana mereka untuk membawa bapa ini, Tuhan, ke Toba nantinya, Tuhan, biar Engkau memberkatinya, memberkati perjalanan, Tuhan, membuat semuanya menjadi lancar, Tuhan. Kami berdoa, Bapa, untuk cuaca yang cerah, Tuhan, Engkau berikan pada hari ini, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Kami memohon kepada Engkau, Tuhan, buat segala dosa pelanggaran yang kami lakukan di hadapan Engkau. Mohon pengampunan dari Tuhan agar kami layak menerima berkat-Mu, layak untuk mempermuliakan Engkau dalam kehidupan kami masing-masing. Terpujilah Engkau, Tuhan, dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Amin. Songon i ma di hamu lae nami. Nunga dison hami tulangmuna. Di na manggohi gokhon joujoumuna, dipasahat ari-ari ni laengkon. Dison tingki on ro hami di na mambahen ulos parpudi tu laengkon. Asa mangido hami tu Amanta Debata di pudian ni laengkon, di angka berengkon. Asa dilehon Debata di angka na sohot, asa dilehon Debata di angka na so sohot, di angka parsituran. Asa tongtong dilehon bisuk, dapot na di sangkap. Asa sahata tu dolok hamu angka berengkon, sahata tu toruan. Masiamin-aminan hamu songon marsak ni gaol, songon siap ni toruan na masuk. Tu rentana hamu hubereng angka laengku, las rohanami. Alai ito, sian dia ma dioloi angka tangiang nami, hula-hulamuna, angka inongmuna. Tu pepatsa matua ito. Asa tongtong boi ramotihon angka pinomparmu. Angka jolma na bisuk on tu sadana. Dibehet ma itongku. Di dia pe pambahen ni Tuhan i tu itongku, na tahan do itongku songon i. Alai na pos rohanami di pudian ni laengkon. Ingkon lehononna do dapot silas ni roha di angka pinomparmu. Dia pe. On pe lae. Ho do donganku samalum on. Dilehon Debata do hagabeon, silas ni roha. Alai nunga i tingki pangalap ma di laengku. Alai di pudianmu lae, di angka berengkon, angka jolma na bisuk on, dilehon sara ni roha, ditambai hagabeon. Jadi tung songon on pe laengku, hupangkulingi ma tonding sian hami tulangmu. Ulos parpudi sian hami tulangmu. Molo sai diramoti hami ari hami do nian di hamu angka tubu namboru. Tongtong do hami martangiang tu Tuhan i asa lam ditambai ganjang ni umur di angka berengku. Torop do hamu angka pinompar namborungku. Las ma roha ni tonding, las ma roha ni salam di na madabu tu gabena ma pinomparmu. Lae nami, angka berengku, angka boru, asa sehat ma hamu na dipasupasu sian pangarantoan. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa tampulan ni sibaganding ma i panggilingan. Horas ma berengku, tangkas hamu angka na marhahamaranggi, parlinggoman ni dengke na mokmok. Ompunta do silehon tua, luhut ma hamu berengku diparorot. Nunga sahat pasahat hami ulos parpudi tu laengkon. Di hamu angka pinomparna, sahat ma hamu, horas ma hamu jala gabe. Ima sian hami tulangmuna. Jadi mauliate ma. Di apala tingki on di gora-gora ni laengku na bostang tapadop-adop di apala tingki on. Hot ma marhite i ma tutu sai anggiat marpanangi Amanta Debata di hamu saluhutna pomparan ni laengkon. Asa mompo tutu pahompu nami. Asa di angka partingkian na mangihut, hombar na naeng ulaonta manjangkon Amanta Debata di saluhut angka tangiangta, boi tapatupa di bagasan haleheton. Antong di haroro nami di apala tingki on, tarlumobi ma ito Di songgot ni boaboa ni laengku on tu hami di angka barita na masa di tongatonganta. On ma tahe tutu haroronami ro mandapothon ho ito di apala manogot ni ari on. Ndang tarandukhon hami, ndang tartangishon hami angka sitaonon na masa. Alai ito pos do rohanami. Pardebata do ho. I do pangalualuanta ito ate. Jala i do hot sisombaonta. Asa margogo ho ate ito da. Di angka na masa sitaononmi. Pasahat diri. Asa marhite ito boi taulahon ulaonta on di apala tingki on. Las i ma ito naeng dohononnami hata na jempek. Tu ho itongku ate. Las songon i ma nuaeng di angka berengku ate. Kami datang tulangmu pada saat ini tentunya tidak datang di dalam sukacita atau euforia kegembiraan di dalam kehidupan kita berkeluarga selama ini, tetapi kita diperhadapkan dan kalian diperhadapkan dengan situasi baru, dengan kenyataan baru yang mungkin kalian mau tidak mau, terima atau tidak terima, dan inilah kenyataannya. Oleh karena itu, kami sedikit pada kesempatan ini tetap memberi dan mengingatkan kalian, bereku, supaya kau tetap di depan, Mang, ya, di dalam, di tengah-tengah keluarga marga Lubis lae kami. Mulai saat ini dan ke depan. Dan on ma ate di hamu berengku ate, saluhutna, asa suang songon i di boru nami, asa hot ma tutu masitungkol-tungkolon hamu songon lampak ni gaol, masiamin-aminon songon suat di robean. Partingkian on ro ma hami tutu ibotongku pasahathon ulos sampe tuam naung digoram sian hami marhite ulaonta sadari on. Partingkian on ma ito pasahaton nami on, asa sahat ma tutu di ho tua marhite ulaon na naeng sipatupaonta di apala tingki on, marhite tinading ni laengkon. Marhagogoan ma ho ito manjalo ulos sian hami angka hulahulam. Ni on ma ulos ni dagingmu, jala manjangkon ma tondim angka hulahulam. Jalo ma ito. Ma ito da, di hatuaonmu ate ito da. Haroro nami hulahula Butarbutar, asa dohonon nami ma tutu songon hata ni natuatua, asa sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat dipasahat hami ulaon adat parmompoon, i ma sampe tua tu boru nami di apala tingki on, sahat ma tutu hita tu panggabean jala hot horas dipasupasu Tuhan. Songon i ma sian hami. Hami sidohonon nami tu tulang nami si Bobi dohot rombongan. Huhilala hami do tulang denggan ni rohamu dohot denggan ni basamu. hulahula rohanami, pambahenannami, pangalahonami di sude tahe, tarlumobi ma di angka pahompumuna on. Tangkas ma di bagasan sadari on, di parujung ngolu ni hahanami sian tongatonganami, ro hamu angka rajanami, ro hamu angka ompung sian tongatonga ni bagasmu, laho pasahathon songon sampetua naung pinasahatmu tu dahahang on. Sai tongtong ma tutu angka pahompumuna on tarlumobi tangiangkon hamu ma on di tangiang na mangolu, asa boi muse iboto angka pahompumuna on, anaknami on, parumaennami on, hami saluhutna mangadati, mambahen adat angka na uli angka na denggan tu hamu saluhutna hulahulanami. Molo tung pe songon i hata pangampuon sian hami tu hamu tulangnami Sihombing, las ma rohamu. Suang songon i ma nang tu hulahulanami Butarbutar, rajanami, tung bonsa do nian rohamu. Songon naung pinatolhasmuna taringot di songgop ni rohamu ro barita i tu hamu. Tung hami na sahuta, hami na marhahamaranggi pe dison, songgop do roha ala tompu parlahona. Songon iba sandiri, setiap pagi do au pajumpa, setiap pagi do au mangkatai dohot dahahang on. Alai dohot do au tarsonggot hulahulanami. Alai mauliate ma di haroromuna. Nian molo huilala, apalagi songon angka anakkon, adong do na di pangarantoan, adong na di dia. Tangiangkon hamu ma i angka rajanami, asa anggiat boi muse isuan angka na uli na denggan, tarlumobi tu hamu tulangna. Molo sian hami, holan hata ma na boi hupasahat hami tu tulangnami Sihombing dohot tu hulahulanami Butarbutar. Asa songon nidok ni situatua ma nang sidohononnami tu hamuna, asa ulos na pinasahatmu tu hami, horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamu na mangalea. Asa eme ni sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Tuhanta ma silehon tua, luhutna ma hita diparorot. Nung sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamu ulos sampetua dohot ulos saput sian tulang dohot sian hulahula, sai sahat ma horas jala gabe. Songon i ma hata pangampuon sian hami pargellengonmuna marga Lubis margana. Mauliate ma angka rajanami. Ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gok di Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Gok di Ho nama diringku ro di nasa langkangki. Tangkup ahu Jesus Tuhanku, tiop ahu mansai gomos. Tangkup ahu Jesus Tuhanku, tiop ahu mansai gomos. Asa unang rusur pathu sian dalan na tingkos. Asa unang rusur pathu sian dalan na tingkos. Mauliate ma didok rohanami tu Ho ale Tuhan Debata, ala Ho na mandongani hami, jala na Ho jongjong di tongatonganami di bagasan manogot on, i ma di ulaon mompo na naeng paborhathon amanami tu inganan parsatongkinan i ale Tuhan. Ale Tuhan, di na laho paborhathon amanami tu inganan parsatongkinan i ale Tuhan, naeng ulaonnami dope adat sesuai adat habatahonnami ale Tuhan. Tongtong ma Ho ale Tuhan na mandongani hami, na jongjong di tongatonganami, na mangalehon hasadaon ni roha di sude saluhut keluarga ale Tuhan, asa denggan dipaborhat hami amanami tu adopanmu ale Tuhan. Tuhan Debata, bohi ma ateate dohot pingkirannami, dohot dame dohot holong roha na sian Ho i ale Tuhan, asa denggan ulaon on diulahon hami di adopanmu ale Tuhan. Tuhan Debata, pasahat hami ma ulaon on Tuhan tu bagasan tanganmu. Mauliate ma di Ho, di bagasan Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen.